Aziya Straksa 19 March ainde endilla uggwá hotá no hoiya, añí eçé zaibálla cesta gorír, añí English cíkibálla cesta gorír, añí ítalla dol óibolla cesta gorír, endilla uggwá hotá no hoó. Tóile aziya part 19 mazé añára Straksa ibáre saiyum. Hás gorí video beci beci share goríban, ar onora uggwá share ólla buli ar uggwá báilla help óit fare. Tóile Straksa sai, Straksa óilde trying to. Trying to mane óilde cesta gorón, cesta. Tóile ibár uses óibo subject plus verb to be plus trying to, trying to plus verb one. Trying to bade ki aibó? Verb aibó. Óile first subject, yar bade verb to be, yar for trying to bade verb one aibó dira. Tóile trying to mane óilde cesta, cesta gorón. Añí hítalla dol óibolla cesta gorír, añí héçe zaibálla cesta gorír, añí English cíkibálla cesta gorír, en uggwá no hoiya, tóile ibáre hoó dira. Tóile añára trying to loiyóre, trying to ibáre hondilla gorí use gorí endilla añára hoi uggwá sentence ot sai. Number one mane óilde, I am trying to go there. Añí héçe zaibálla cesta gorír. Añí héçe zaibálla cesta gorír. I am trying to go there. Añí héçe zaibálla cesta gorír, en hoó de. Tóile number two mazé sai. Number two mazé óilde, I am trying to learn English. I am trying to learn English. Añí English cíkibálla cesta gorír. Añí English cíkibálla cesta gorír. I am trying to learn English. Tóile yar for ar uggwá sai. Number three mazé óilde, he is trying to get a job. Híte ekkán job faibálla cesta gorér. Híte ekkán job faibálla cesta gorér. He is trying to get a job. Híte ekkán job faibálla ki gorér? Cesta gorér. Ekkán sóori faibálla cesta gorér. Tóile number four mazé sai, she is trying to get married her. Híbe hítare biya goríbolla cesta gorér. Híbe hítare married goríbolla cesta gorér. She is trying to get married him. Híbe hítare married goríbolla cesta gorér, biya goríbolla cesta gorér. Tóile number five mazé sai, we are trying to eat healthy food. Añára aramiyotor hána háibolla cesta gorír. Añára healthy food háibolla cesta gorír. Aramiyotor hána háibolla cesta gorír. We are trying to eat healthy food. Tóile number six mazé sai, we are trying to learn grammar. Añára grammar cíkibálla cesta gorír. En uggwá no hoó né, hoó de añára ehón grammar cíkibálla cesta gorír. We are trying to learn grammar. Añára grammar cíkibálla cesta gorír. Tóile yíanttún grammar agottú English grammar dit faribá. Tóile number six, seven mazé sai, we are trying to earn money. Añára tiañ hamaibálla cesta gorír. Añára yá tiañ hamaibálla cesta gorír. We are trying to earn money. Añára yá tiañ hamaibálla cesta gorír, en hoó de. Tóile number eight mazé sai, I am trying to change my phone. Añí añár mobáilla change goríbolla cesta gorír. Añí añár mobáilla change goríbolla cesta gorír. I am trying to change my phone. Tóile number nine mazé sai. Number nine mazé óilde, we are trying to write notes. We are trying to write notes. Añára note lekíbolla ki gorír? Cesta gorír. Añára note goríbolla cesta gorír, en hoó de. Añára note ókkol lekíbolla cesta gorír. We are trying to write notes. Tóile number 10 mazé sai, I am trying to learn Bangla language. Añí Bangla language cíkibálla ki gorír? Cesta gorír. I am trying to learn Bangla language. Añí Bangla language cíkibálla cesta gorír. Acá gorí buzí faijjó buli óre, trying to re keéngorí estemal goré ar hoçé estemal goré, yíanoré buzí faijjó buli acá gorí. Ar video sairé keén lage comment box ot mazé zanaiban. Ar video beci beci share goríban. Onora uggwá share ólla buli óre ar uggwá báilla help óit fare, ar uggwá báilla házat óit fare. Acá gorí buzí faijjó buli óre. See you next video.